Udumo lihlatyelwe ingubo azixatyiswanga mna. Ingulube ziyona emapayinini. Into ithi yonke into enesono apha emapayinini mayilale etyiweni. Uba zimosha emapayini azimoshe enye into. Mandibuzi kuba inkawu itheni yona ivuthwa nembizeni xa icinezwe esiciko. Kodwa fana sibizwe yenye inkunzi zam. Sifake ngoba kwethu ufaka bayibetha ibethanga ikhwela imoto yayo ingendlela ifoko sibuyele bayo. Iingubo zinto zokuthini nazixatyiswe kangaka sizidelile ke saya ngakhona. Uvile kalihlatyela udumba kuthiwa zesithi fok off basibulelanga. Kodwa ke ikho into ethe eBhayibhileni ongenasona makagibisene zonke zinezono konakeni. Kodwa ke ulihlabela udumo wani makesize into nayo ke hayi inkunzi leyo funa ithela into kuye engqondweni kanti ubithela into ifuna uyithetha wenele uyenele ungeneli uba weneli. Avoni liyapholisa funa konakela ukufa kufikile azawuphumla amafama ngokwezi ngulube into nayo zike zalahleka umzuzu uba kule ndawo sime kuyo kanti ayiyo le bekufamba sikuyo. Kodwa ke sathutha sowudibana phambili sathuthela phambili sithe zingena nje wayobonakala umonakalo obheka phaa. Uthe kwawuthi wonke umuntu unereyido yonke injini ekhola kwacaba mazilile ngedama uba kaloku yintoni nazilanga amato zingenamthethele kanti zibethwa yaguna. Ndichanga ngokuthi zithulwa nje mani. Avonza imbumbulu mani zizimisele kule nto ziyenzayo zithi zisethulwa nje zibe zisiya ngamandla lila mani ngedama afundi zingenawo nomthetheleli. Omnye angafika athi ziyafekela ihlobo ezilila ngalo kodwa sizama uqhawulela ngaphambili. Kanti foni nje basehla senywanga ngathi sizalicingo nje kanti sileqa umntane yakho abaleke ezizweni umntane yakho ushiya nabazali. Bonini uthutha umntane yakho ugqiba onke la mahlathi. Ndiyalile ngedama ndiyafumanisa uba hayi zibethwa yakho fondini ngoba kaloku uthini kangaka madoda into ezingenabo nabathetheleli. Fonzi ngedama nyhani izawuthethelwa ngubani xa zikude kangaka kuthi mani ngoba nathi sikude. Ziphajura kwazi uvuyani ngoba ndimfumana uvuyani ngoku ziza kuye phayana bendimshiye kwela cala ziza kwelo cala lini ngoku. Sijikile ngoku phinde sabuyela mva emva ngoku 604 Voni ihlobo ekhawuleze ngalo le nto yofika ku-110 into yoba zilapha kufuphi ndathi xa sawudibana aza kwephuka intonga mayidele nje ingena apha endleleni kwasidibena abaza kwephuka intonga mani. Ngokwenje zigqithile kule ndlela nami bengicimba ingulube lizayo kanti hayi yinja ndive amanantika ayezi bengumzondo nenye encinci. Into kanti yakudala igqithile uba enje bezisiza kum bezisemva apha emgcini kudala entshontsho ligqithile. Ja, da haben wir. Those dogs that have come out to the van, they come straight down the road. Sorry, Mr. Load this dog onto the van. Yes, load him and come straight down the road. Load them and come down the road. Load them and come down the road. Sonke sixhabasheni ngezantya silayishe yonke into eyintsha siqabele sihamba siya kwenye inhlambi enzulu engapha le nto singazivanga eziphambili emgcini. Boneni kulapho ndiguge khona. Nje zibezi kule nhlambo zacima apha kule nhlambo zegcwaka. Ngoku ezi ziyaphinda zijika nalomkhondo azikho elicala bekuphela izinja. Vele sithi umuntu eredi nayo lintshontsho sebelibulela. Sijike sibuyele nesini. Nje sigwethe umkhondo. Sajika 456 go sifaka enye ba mayiphinde ithatha la mkhono bezigqithe kuyo yawo sibomba izophinda idilike nale yawo kule ndawo kuyo foni wanjwa ngezantya kangaba ngathi kuyabaleka ke intshontsho bone ayindigugile unyuka pha aba ngigqibele kudala basehladini ndigugile lasiqabene olezi nje sibuyele nesini endleleni nesina lo mfofoni ubone ingxako nokuyibona apha ungayiyeki ungayeki noba ithe Ubona amajeni ungaziyeki. 2 3 nali chicken. Nani kube mbili kuwela lanza ifikota pha. Sikole lewela kube mbili. into ethi apha nengxako ufuna ndizibele ndizibona kodwa rha hayi uguga wona ndiguge
okwalomzuzu awuyahamba mfana umuntu ohamba ngezandla hayi nje kancinci akuhambi umiwa kuyahanjwa qha okoko kwangento hanja ngamandla ziyemke izinto zibuyele nesi qokelelene ngoku sathatha umuntu ndajika ndothatha omunye umuntu uDavid ke besahamba ebuyele nesini wathi ama ndishiyeke evenini piyo ndashiyeka ke evenini ngoku siyaphinda siyabuya uba siyifumene nenye nje bengumzondo le nje ibingapha ngemva siyifumene nayo kwangezi zinto hayi into ziyasebenza wena isayenza saphinda sibuyele ngapha kweli cala sibona le nje ngu-red le 1.4 kilometers iyenyuka ibuyi la nje abantu iyenyuka sawubona ke ngoba safe man. We can't get hold of David also. Yeah, let me go around. Let me go sit up top there again. Sure. efoni ingxaka zipheli kukho imijelo yamanzi apha ifike yasibamba nkqi imijelo yamanzi imoto yalima etopha Sibambekile ke ngoku. Ka sikwazi ukuthini. alo mvu masiqhubeke sibheke phambili ndithi mayincede sibheke phambili ngoba le mingxunya yombiweyo apha iyafana izawuba khona konke kwezi condos ayatsala bheke phambili naku uyayishiya ngoyawutshona kowesithathu umngxunya Ungawulandela la mfo le. Izama suyapha. Yeah? Go. ayontsokolo kombiwa ngentonga ike nayicinga ke ndithe kuye masikhupheni laa moto kulaa khonto yokuqala besibambene kuyo ngosi kweyesithathu kuzafuneka siphinde sibuye umva kodwa ndayikhupha ilingeni Chisi. Kwakho nihamba. Ha. Okonsomba fundi. Yaphuma. Kodwa into engingasoze ndiyenze. Kuphinda ndibheke phambili reverse. Buye umva kokoko ndokuphuma kweziforo. ingxaki baside size kuleli cala yile nto besibona le nje ured laba ngaphezulu ngoku nabo maye masibuye umva ndibuye umva oko sendizele ndedwa komntu ufuna moto ngoku Undishiye enyanyeni pa. iyofuna iboye into yoba umntu abe nenkani athi awuba nenkani umntu awumele ephinini abaleke athi uyezinjeni izinja zibonwa ndim akaziboni sibuye pha sibombe nje ziyaphinda ziyabuya masibuye umva siphinde sibuye sizovala ngapha ngoba siyabomba apho ziya khona ziya kulaa nhlambi enkulu sizovala apha Sikuloo nto ke ngoku yebo. Sihambe sigalela izinja. Ikhona ephakamileyo yakho yesibini. Ngaphandle kwelaa ntshontsho zishiye ngapha. Sikwesibini ngoku qha kuyancediswana ingulube awunozuyizingela wedwa noba uyathanda. onini ibophe ingoma ize yale xa ithi 150 kubekho lo mntu uthethayo kaphinda athi ndithi ndasendivalile iphinde ijike engulube Zama apha. Enje sizophuma apha isibhedwe nesigqibo le yakho yeza. Kanti nangisuka apha ndingena ehlathini le yakho iphuma bethaveni. onini ngoba esigqibele ingathi izawuphinda zibuye ziphinde zajika iintlambo zenyuka nkozo hayi zibheka phaa hayi athi uDavid masomthatha ngezantsi simlayishe sibuye naye esiqabeni ndithi ndizaniqabeni ndimane ndikrotywa yinkawu apha andikhawuleze ndiyilungisele le nkawu Le nkawu yenzeke msinya gqithi. Bendizile kuqala ndisenyuka yandijonga. Xa ndiqala ulungisa nqo ndizawubeka ikhamera yasidela. Thi xa ndiphinda ndibuya ngapha ndafika ndabhaka apha ndajonga ngapha. Endawo nantsi ndijongile. Ndabona uyama ndidala ikhamera ngicitha iyeza ngoku. kaloku ilizwi lokuhlabela udumo kakade belithe kwakuqala yonke into emoshayo uthi wawujonga apha phantsi kwale mithi amapayina ziyawakhetha lavuthwayo awucingi kude kuvunwe into ipheleleyo lakhawuleza avuthwe ziyawathatha Uthini ngenkawu utazamosha amapayina? Yebo ndibuya ziva zimane zihleke ezinkawu apha zimane ziveza neencanca zazo zisichamele sikhuphe ke loo hagwana kodwa ke noba ihagwana iyabaleka bafoneni beselitshisa mani ilanga ngobomba hayi masithutheni sihambeni apha qha ke ngikho ikhola yam ekufuna ndiyithatha apha kuDavid Kandeni. Ubaba umsolisa kusasa. Ngakho ungaqandi yafanele wabhathi. Abathi akasazikela sinoworkshop. Sifika sikhulume sinika ikhofe zosindela sizele eshathini. Lala mina ndibeke phaa ikhithi yam. Khulele ngicele ngazo ngaphezulu. Ike endleleni. Hayi le yakho usityala isiteshi esikhulu lapha. Njengoba ulenyama uphatha inyama phaa inyama. Ulala apha wena. Uthe inyama nansiya. sithude kuthiwa singomaqandeni abazana amabhadi kwabantu abafika ehlathini benxiba oshoti
Hayi mabomba mfondini, xa sivele ezidolophini make sifumane inyama, ayikhona ikhona ingxaki. Ngaba kudala uyofika eBhayi, iRhini alinayo nendawo yenyama, lineendawo ezinedongo qha.